dey look me korokoro or you dey hear me whine whine, na im be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na koko of the matter. For those wey understand Yoruba well well, when we say something na koko, koko na the thing wey dey important pass. So when we join am together, koko of the matter, that thing wey dey important inside the matter, na im we go dey discuss. Una go don see me say I dey smile. People go dey wonder say, "Ah, wetin happen? Why Ezeku Chukwudi dey smile like this?" This na because of say, as usual, the ogbonge visitor wey we carry come na person wey be say e sabi well well. And when the visitor begin dey discuss this matter wey we carry come, una go know say yes, we no dey play, and na the koko wey dey inside the matter na im we dey discuss. I go introduce my visitor, but I need to clear my throat because this na person wey be say na August visitor in the month of November, meaning say e no dey come out anyhow, and when e come out, you go know say the discussion go hot. I dey talk of woman wey be say she dey iconic. That one mean say everywhere inside obodo the world, na im dem dey celebrate her. In fact, e get one picture now wey be say even our children children wey we go born, we go show them that picture, tell them say this picture, e mean strength, e mean courage, e mean person wey dey brave, and e mean person wey be say because of the right thing wey the person dey do, the person no go fear. I dey talk of no other. I go use sweet voice now introduce am. No other than the indefatigable. Make una know say my school fees no waste. Aisha Yesufu. Madam Aisha Yesufu, welcome to Koko of the Matter. Hey, my brother, na only me now you use all those kind words for like that. Hey, God o. God o. Anyway, thank you. Thank you very much. Well done. Thank you. Make we no waste time. Make we just go straight into our conversation. Madam Aisha Yesufu na person wey be say e love this country too much. So no matter how things dey inside this country, no leave, no transfer. Instead of make e run comot, e go say na lie o. This country, we must repair am, we must fix am, and things go better for us inside obodo Nigeria. And she be also the co-chair of Fix Politics. That is the people wey look Nigeria finish talk say the motto of Nigeria, the thing no dey work as e suppose work. The engine of this country, the thing don knock. But rather than make dem run, dem go bring out spanner, bring out everything to use fix am so that the country go better. On top of koko of the matter today, wetin we dey discuss na very important issue. We dey discuss our country, Nigeria. 60 years since Nigeria gain independence, with all the things wey we don see for this country, shey our matter don pass where we go fit repair am? Abi we go fit repair this country, fix leadership, fix politics for this country, and make our country better? Madam Aisha Yesufu, make we just go straight into the conversation. In 60 years wey Nigeria don dey independent, we don get different types of leadership. In fact, this year, 2020, make am 21 years since we don get government of civilian to civilian since May 29, 1999. How you take dey reason leadership inside obodo Nigeria? If dem give you red biro today, say oya, mark leadership for this country, how you go take mark am over 100%? Ah, over 100%. Na minus 1,000 I go give am o. Because wetin we get. Minus 1,000, meaning say leadership dey even dey owe us mark. Ah, na minus 1,000 dem go get o. That one no be, dem no even get anything. The pikin wey dem born, when we start this one, this how dem dey call democracy, wey we don start, so wey be 21, the pikin don reach to marry. Hey. We still dey here, we never get anything. Na suffer head. Like you talk am, this leadership, all of us, we go turn mechanic. We go carry spanner. Our back go dirty. We go enter under a motor. We go repair this Nigeria. And how we go do am na Fix Politics? Nothing else. This one wey people go sit down, you go dey talk say you go dey cast and bind. You go dey talk say na your enemy, na im make your business no dey progress. Na your enemy, na im make your pikin no get work. After you don suffer, you don send am to, no be your enemy o. Na we dey take our hands find our wahala. We go go vote for the people wey be say no be them we suppose give our vote. Just because they take 5,000 naira, wipe our mouth, they can shine our face. We just collect am, we open eye anyhow, just dey collect am like that. And when you don collect am finish, now they no go do better thing wey be say your business go grow. They no go do thing wey be say your pikin get job. Na im Nigeria we come out say, ah, some people come out say they don tire. 60 years, e don tey. They dey tell us say Nigeria go better, Nigeria go better. First of all, they talk say year 2000, year 2000 come e pass. The year 2010, e don pass. 2020 now we dey, they dey tell us vision. We don tire for this vision wey we no dey. Make we see, with our hands o, make we make sure say we fix this politics. Na im be the matter wey dey ground. Madam Aisha Yesufu, you don talk am say no be by vision o, the reality. We must see action and see say our country move forward. Make I ask this next question. Most times when plenty Nigerians hear politics, fear dey catch them because they dey believe say some people, this thing na like game to them, or na do or die, or they dey look am like arrangement wey no good at all. Na why some good people go talk say, "Eh, I don't want to be involved in politics." I no wan get anything to do with these people o, because these people, dem wan win election by force. Dem wan dey government by force. If you talk against them, dem go say you be terrorist. Dem go say you be enemy. Dem go attack you. If you be media, dem go fine you. If you come out to protest, dem go shoot you. All this kind thing. So people dey talk say anything politics, dem no wan dey involved. I wan ask you, shey na our own brand of politics? Abi na like this politics dey, na im make good people no dey come inside? How good people go fit look politics talk say, because of say we wan make e good, we wan make we better, we go enter inside and we go really fix politics and change Nigeria for good? You know the thing be say, na that thing dem dey talk, dem say politics no good. Better person wan do politics, na we go dey laugh am. We go dey talk say, how you wan take do? Na only people wey their head no correct, na dem dey do politics. Na that one wey dey come turn us to MOU, MOU wey we fit do. We just sit down. We just sit down like ourselves. We just dey think anyhow. Time don reach when we go that matter. All the 60 years wey don come, any better thing for this Nigeria? No be every time we go dey talk say the one wey don happen before, na im better pass the one wey we dey now. So wetin wan happen now be everybody go be politician o. It depend which part of the politics you wan, you wan be the one wey dey go vote for office, wey you go enter, come dey give people better government, abi you wan be the one wey go help them, help the better people wey go enter office? Because if you no fix politics, we no go fix Nigeria. This fix politics movement wey we dey talk about, so na three things we dey talk about o. E say e want people, the people wey dey vote. You see this hand dey important o, but we no understand say the hand dey important well well like that. No be say na to lick okra soup, or you go dey lick ogbono, you go dey lick the hand well well, or you go take am dey carve akpu. No be that one you dey do. Na this your hand, na im dey take put people for government. Na you be the oga. So this fix politics, one person for tell us say, you wey you dey vote, na you be the number one. Na you be the person wey get power for Naija. So that power, you go use am well well. No be say you go just dey waste am anyhow, you go dey sell am for 5,000. Ah, ah, that one, you no too cheap like that now. You go sell am for good governance. You go sell am for better, for make e do better thing. When you man, you go come dey get your own thing, work inside. And then that fix politics also, you go use your mouth. You see this mouth we get, no be to dey only dey take am, you know, carry comot, dey tag am anyhow. You go carry shark, you go dey take am fight. No be that only thing you dey can do. This mouth, you go take am ensure say people wey be better people, you go stand for their back. You go tell everybody say this person na better person, no, make we put am for office. After we put am for office, you go still use this mouth o. Like I talk before, no be only meat dey, no be bone dey take this mouth crack alone. You go take am again, come make demand for the better person wey you put for office. And then the other part for this big politics be say the people wey dey control the vote, like the INEC and co, you go make sure say they sit down gidigba. No be that one wey president for anybody wey put the power go dey command them anyhow. And the constitution wey we dey take run this Naija, we go ensure say na better one. So na wetin fix politics be this. And everybody dey important. E no matter say you no go school, kpekere and plantain na packaging na the same thing. Na as you put am, na you go call am name. People wey go school, they go dey talk their own. We wey we no go school, we go dey talk our own. After all, no be one all of us get. So if they do big, big English finish, go say, "Hey, thank you, I don talk. So since I don dey yarn anyhow, when I break am down, me understand." As we enter, you enter politics. So fix politics na everybody, na something everybody, all of us suppose do there. May I give you myself one example? You see woman wey dey sell ugu, she don tey wey she dey sell, she don suffer. She don gather money, she don train her pikin. Her pikin don finish primary school, secondary school, finish university, comot better. You go see, they go come dey tell her say make she go look for senator. How she wan enter senator office? They go tell her say make she go look for governor, make he sign signature before she go get. They no go give her all those jobs, but they go come dey give her job for, they go say make she pikin go sign for 30,000 naira, 30,000 wey no buy bag of rice. Na him that they go give her for 3 months. Meanwhile, this woman, na she dey use her hand take vote when the people dey get power, when they go get there, they go forget am. Their own children, they go give them job for big, big places like CBN and everything. Their own, they no go give am. She go say na enemy, na village people, na the second wife say her husband. Na lie, no be him. Na government wey no dey do better thing. And if you put people wey sabi better thing inside for government, you know wetin they go do? They go put a better state wey be say businesses go dey, jobs go dey. Your pikin, you no go need make you dey beg person, make dem collect it. You no go go meet pastor or imam or afa or dibia or boka, make you tell am say make e anoint your certificate. And in short, the miracle wey we dey pray, for this country, wey people go dey say, go think say you get job, you think say na miracle. That no be miracle, na normal thing. Na where we dey take to start a miracle. So na we politics, all of these things, we go solve them. Very, very true. You don talk about say if we wan fix politics, make our country better, everybody must contribute. We know say e get some people wey be say, as young people, if we look Nigeria population, we suppose dey look up to these people. Dem suppose be good examples for us, so that we go dey watch their steps, dey see the action wey dem dey take, come talk say, "We want to be like these people when we grow up, or when we get to this position, or when we get the opportunity to do the thing well." But the truth be say, if we check our politics well well, if we look well well, bad example na im plenty pass. E get reason why I dey talk like this. Bad example na im plenty pass. And nobody go like make im pikin take example of armed robber, or take example of hire killer, or take example of somebody wey be say na destruction na im the person dey bring come. Now, if we look Nigeria population, we get plenty young people wey dey look for guardians, wey dey look for direction. Wetin you think say these young people suppose dey look out for, for some people, the qualities wey dem suppose dey look out for to talk say, "This person na better leader, or this person na good example. I wan be like this person." Shey na say we go dey look for people wey dey drive big, big motor, or dey wear agbada 1,600, or people wey dey speak spri, spri, spri English? Na those people we suppose dey look out for? Wetin be those qualities wey young people suppose dey look to talk say, "Hey, na like this good leader suppose dey, na like this good example dey, na like this person na him I wan be"? Wetin be those qualities? Suppose dey look for. First of all, me, I talk am o. Me, I dey part of the old, old generation. Dem fail me before, me, I come fail other people. My generation ma come. Abeg, una own generation, young people wey dey now. Abeg, una own generation, abeg, make una no fail una self. Make una no fail the next generation. Me, I don agree say our own, we fail. The bad example wey dey, no use the bad example. If you no fit see any better example for here, look outside. Make you see where better people, where country dey do well. All that country wey people wan run to, "Oh, I wan japa for Nigeria. I wan run go somewhere else." Na people do am o. And na you, your hand, you go do am again. So this example wey dem dey look well, e get wetin oyibo dey call am competence. How you take sabi work. You go look am first of all. The person sabi work. The person, no be say you go just put person for one position, they go fold person inside the one place. The person no even sabi do anything. The person go just dey there like one MOU, MOU. Everybody go just dey do anything anyhow. You go check again. This person na better person. Na the kind person wey be say if he talk one thing, you know say wetin he dey talk na true. Or na person wey dey do lie lie. You know say our politics now, many people believe say anybody wey dey politics go lie. No, no be so. Anybody wey dey politics wey wan become leader, e suppose be person say when e talk in one word, that word go dey gidigba, wey you go know say, "Ah, this person, as e talk am like this o, na so e be." Anyone wey be say e talk anyhow, the person wey go talk one thing, e go do another thing, no be that kind person. Na him suppose dey office. Wetin dey call am, oyibo dey call am character. You get to check all of those. Na wetin we no dey do be that. We go just dey look say, which tribe the person come from, which religion the person be, how the person dey take, that one, how that one take concern us, how religion take concern us. Na person wahala, own wahala be that o. Na even ask una ma sef. The time with this COVID-19 palliative, this food, you no understand, ordinary noodle, this food wey they dey give, wey they hide, hide, no be all the religion hide am. Aye. No be all the tribe hide am. Chai. E get any part for Nigeria wey dem no hide that thing? So that one go tell you say all of them na the same. So make you look for person wey be say your matter dey pepper im body. When they dey beat you, e dey talk. I see many people, they go say they want make person come be their president, make somebody come be their governor, make person come be their senator, make person come be their councillor, make person come be their local government chairman or chairwoman or chairperson, as they dey call am o. But the person, they no dey ask say, when they dey beat me, where this person dey? Na that one they dey call empathy. The person dey care for you. E dey talk, e dey stand for you. If e no stand for you where e dey like this, na when e don enter that office wey they go dey do siren, pium, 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 dey drive you comot for road, na im go get your own matter. So you get all of these things. And you go look the person wey be say Nigeria matter, e like Nigeria matter. The person wey be say e put im head say, "Ah, this country go better." Because person wey no believe say this country go better, e no go care for you. When e go there, na only im family go take am, make am better. We dey put people for inside office. When they go there, the person wey be say e go dey borrow money take for me, no get money, you go see person skin dry, you go see person like bonga fish. When e go go there, the person go come turn to orobo. E go come dey flesh, e go come dey shine. Na the rest of us, hunger go wan kill us. No be those kind people na we go put there. You go look for person wey be say e care about Naija matter, person wey be say e care about you, person wey be say e sabi work with everybody. No be the one wey go say, "Oh, na only people wey come for im own tribe, or na tribal man, or the person wey be say they dey go the same place, go worship God together, na only those people they go put." Those kind people no be kind people wey go put, wey go say we go look for them, put for office. So this one are some of the things. And one big thing wey be real wahala. You know, some go say, "Na only man, na only man na him suppose rule." I don dey ask am say, all the men wey don rule since 60 years, 1960, wey we dey, where they carry us go? Yeah. E no matter whether na cap you wear or na gele you put for head. Wetin matter be say how you dey take look after people. And many people wey dey talk, I know one question wey I dey always ask them, and you notice say the person go keep, I go ask am say, e get many people wey be say that time wey your papa no get money, when you lose job, you know, you dey come dey look for job again. Who be the person wey make sure say you go school? Who be the person wey put pure water for head? Who be the person wey sell egusi? Who be the person wey dey grind pepper, wey do everything? Manage, manage, make sure say food dey for table, you go school. No be your mama. You go come sit down. When you come to matter for politics, you go say na only person wey wear cap. Oh, na man, na man dey say e go rule. Who talk that kind one? Who tell you that one? Some go talk say, na so custom be. If I tell them say, okay, this custom, who put the rule? They go say the people no dey there. Time don reach, make we go check better thing. Before I even land on this matter, I come remember something. You know say this COVID-19 wey matter wey happen, so e shock everybody. The whole world, na so stand, kpam. E stand for one place. Nothing dey happen. But you know wetin? E get some few countries wey be say dem handle COVID matter well well. They sit down, their country no too affect them. Quick, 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 they don find solution. They don't know how they go do. People no too die like that. People business no too go down like that. You know wetin? All these countries wey dey handle COVID-19 matter well well, na women, na dem be their leaders. So all those people wey dey talk say woman no suppose be, abeg, make you drop that thing there. Ah, who tell you? Madam Aisha Yesufu, you don finish talk on top of this matter. But wetin we go do now, we go just beg people say, abeg, make dem give us small time, make we enter break. Make we just use and drink water small so that this wisdom wey you don drop, we go understand the thing. When we go this break, come back, we go begin dey rap as e take concern the matter of Nigeria, whether e don pass repair. And Madam Aisha Yesufu don tell us say na to fix politics inside obodo Nigeria. Once you fix politics, we don arrange leadership. Once we arrange leadership, the country go dey go siriri werere. No go anywhere. We dey come back on top of koko of the matter. Welcome back to Koko of the Matter. My name na Ezugu Chukwudi, and we dey on top of the Chairman Television Station, Wazobia Max TV. Every Wednesday from 7 o'clock for evening, na we dey carry Koko of the Matter come. And my ogbonge visitor, as usual, na person wey be say e sabi well well, and e go talk the matter so that everybody go learn. Our ogbonge visitor na person wey be say the whole world dey celebrate. Na icon, icon, icon. I dey talk of Madam Aisha Yesufu. If you miss the first part of this show, ah, I'm sorry for you. You have missed a lot because she carry Genesis up to Revelation. Just dey give us and our eye dey open. Very important thing wey she talk. She talk say, no be by cap o, no be by gele, no be by face cap, no be by hijab. Person wey be say get capacity, competence, quality, the person wey sabi the thing, when your matter dey pepper am for body, na him suppose dey there. No be by, distinguished ladies and gentlemen, your excellency, I drive a vice car. No, no be by that one o. Na who wan work for you, na him go dey there. Madam Aisha Yesufu, make I come ask this very important question. The ogbonge program wey happen today, where be say the oga patapata of Mexico before, before, and also Malawi, Felipe Calderon and Mama Banda, they be come together to discuss. Young people, dem say e get important things wey be say dem no need to forget from this particular arrangement. So we go just like make you just give us summary of wetin happen before we carry our kaya comot for inside studio. Wetin be those important things wey be say young people no suppose forget from this particular arrangement wey happen today so? You know, as the thing be so, e be like say, you know, as I even take talk am just now, say e no be by gele, no be by cap, anybody fit do. And so na so e be o. You see the one wey come from Mexico, the one wey come from Malawi, na former presido, so na woman dey, man dey, and that thing fit happen like that. So first of all, make young people understand that thing wey dem dey tell them say, "Oh, na only man fit rule, oh, na this one," make dem throw away am. Wetin dem wan understand, all the thing wey we don do, the yamayama things wey no carry us, wey we ma come teach them, make dem throw away all of them. Wetin dem go look for this Fix Politics launch wey dem do today be say make dem go look for how dem go join this Fix Politics matter everywhere. We know, me and you fit dey fight o, make we dey fight, but when e come to Nigeria matter, we go put our head together, because wetin na so politicians dey do. No be say dem like each other, no be say dem dey the same religion or dem dey the same tribe or dem be the same gender or whatever, but you see say when the matter, when e come, when dem go give bad governance, when dem go carry money anyhow, when dem go do all sorts of yamayama thing, their head go join. So one thing wey I wan make dem carry for this Fix Politics launch wey dem do be say make dem dey begin think am say make dem work together, make dem no dey allow anybody divide dem, make dem look for people wey be say na better people, correct people wey sabi do the work, make dem put dem for office. And maybe say no be say dem go dey wait make those people, make dem bring money come. You know say better person, when e work, e no see money. Na those kind people wey no touch money, no be the one wey don carry money or come dey use the money take buy vote. No, those kind people, all of us go gather campaign for the person. All of us go gather give the person our 1 1 naira. By the time wey we join 1 1 1 1 naira, plenty of us join, and the money go plenty. So that one. Another thing be say make all of us get that education, make we understand wetin dey happen. So you get wetin dey call am empowered electorate. People wey dey vote, make we make sure say they understand wetin vote be. They get how the man go dey make their small small money, so that make person go bring 5,000. 5,000 no go mean anything to you, because you know say you man, you dey make that money, and you fit be put better people wey dey there. They go put better things for ground wey be say even if na that akara, the akara wey you dey fry, they go package and carry am to another level. So that kind thing now, na those ones we go dey look for. And then you know those ones wey come dey, wey we send go school, wey sabi all those kind of English, they come dey help us dey ensure say the regulators, all those ones, the INEC and co constitution, they dey do the matter well well. But one thing wey I want make young people carry be say una get number, una get mouth, una sabi, una get intelligence, una get technology, una get social media, una get creativity. Me ma dey sabi speak that English o, creativity. Make una use am. Make una no wait, una see us so we don old o. All this money wey they dey borrow, no be we go pay am, na una go pay am. They dey borrow am for una head, they dey borrow am. All the things wey they no do, how many years we get wey remain for this earth again? Na una go dey here for long. Make una no make the mistake wey we make. That one wey they dey talk say the youth are the leaders of tomorrow. Ta, na lie. Na so they tell us. We don old, we no see anything. The same old people wey our parents, papa, the one wey senior them, na them still dey that power. So abeg, na una be leaders of today. Make una begin dey do am. Fix Politics don tell you o, if you wan make Nigeria better, you go fix politics. Every one of us go come be politician o. The politician wey you be fit be the one wey they go vote you into office, or the one wey you go help better people make e dey into office. We must choose one. Otherwise, if you say you no go do politics, you go still dey buy one onion 1,000 naira. People no understand this politics affect their life. The things wey you dey buy, politics dey affect am, because if yamayama people dey, they no go put down better thing. You know, may I even tell you small, may I yarn this, so that maybe some people go fit understand now. You see these onions, eh? Na for Sokoto, Zamfara side, na dem dey do am well well. But you know wetin dey happen? Insecurity dey ground. Government no gree do anything. They dey kill people. People no dey even go farm. E get the other day wey dem show people wan go harvest something, but na soldier dey even put with them. So if they no dey see, they no fit go farm, they no fit farm, they no go fit, you no go see onions na. And if the onions wey dem farm na small one, wetin go happen? Onions go cost. Na im make you, so now you go see say they go tell you one chenchere onion, they go dey talk 150, 200 naira. Na wetin dey happen? Na so politics dey affect life. So that one wey they dey tell you say politics no matter, na lie. Politics dey affect even you inside your room. Na politics dey affect am. So all of us, make we join hand, make we fix politics so that make we fix Naija. Madam Aisha Yesufu, you don finish talk on top of this particular matter. As e dey like this now, anything wey I add na overdo. I wan thank you say you make time to come discuss this matter wey be say e dey affect everybody inside obodo Nigeria. Our people wey dey for house, we dey talk am say Nigeria na our country, e no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. Madam Aisha Yesufu, I know say you go don see this picture well well now. But me, I go give you now based on na your salute now. May I raise my hand for you based on that your salute, the normal salute. Our people wey dey for house, una bye bye. Until we come back again next week with plenty tori wey be say dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring. Una bye bye. This one na for Madam Aisha Yesufu. Una go don see the picture now. Na him na, na him, na him power, power to the people. Power, the real power o.